Mungga jaw madat na ga, ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku re. Myihtoi laika kaw tsun ai Karai Kasang mungga hku hku mat ai aten nga na re, gade madat mayu tim kadai mung n tsun sai, gade tam timung Karai Kasang mungga n lu tam mat ai aten nga na re. Ya dai ni na aten gaw gade yak timung Karai Kasang mungga madat na ahkaw ahkang anhte naw lu ai, Karai Kasang mungga hti la na ahkaw ahkang naw lu ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai. Ngai Japan ndai KBC Japan kaw nnan du ai bat tsun ai, hkrung ai mungga gaw Yesu Hkristu re ngu ai. Dai majaw anhte gaw Yesu Hkristu tsun sharin ai lam ni, Yesu Hkristu galaw ai lam ni hpe hkaja gaw mungga hpe hkaja rai nga ai. Galoi gun galang bai hkaw gaw, ka da mungga ngu bai tsun ai. Ka da mungga gaw ndai Chyum laika rai nga ai. Dai majaw ndai gaw ka da yawng hpe nang hti hkaja yang, Karai Kasang hpa baw tsun nga ai ngu Karai Kasang mungga hpe mu lu hku re. Ya de anhte, ya sha anhte mahkawn sai nambat langai mahkawn gaw mungkan amyu baw shagu Karai Kasang magam gun nna Karai Kasang ra ai. Magam gun ai ngu gaw hpung up hpung tau sha n re, Karai Kasang hpe chye ai hpang, Karai Kasang hpe aten jaw ai, tinang dang di dang dep ai hku, nawku hpung hta shang lawm ai, jahtum jalai nawku sa lawm ai, ndai hte gaw Karai Kasang a magam bungli gun ai rai sai. Ndai zawn re magam bungli gun ai ni, Karai Kasang man e grai wa hkum tsup ai n re da, rai timung, gade n hkum tsup timung, chyoi pra ai Karai Kasang a nawku shara de sa, Karai Kasang hpe shakawn rai jang gaw, chyeju mung law law lu na re nga, ya sha anhte mahkawn sai. Dai majaw, nawku jawng sa mung, kaman sha gaw n re, sumsing mungdan shang na langai, langai mi gaw mungkan ga naw nga yang, nang hkam kaja na, kabu na, lu sut lu su na i, bungli galaw shakut ai ni gumhpraw lu na matu rai nga. Moi Israela amyu masha ni Karai Kasang a masha rai timung, ga n madat ai, dai ni du hkra nau n madat ai zawn re ai. Dai majaw, Israela ni ga n madat ai mung, amyu mi hku yu yang gaw n hkrak ai ngu timung, maga mi hku bai yu gaw lami hkrak taw nga. Israela ni ga n madat jang e, Karai Kasang a chyeju wa yin rai na, Israela ni hpe hkan tam wa gaw, dai ni anhte mung lawm mat ai rai nga. Israela ni myit su jang, Israela ni chyu pyaw taw gaw, anhte gaw mau mahka, shanhte gaw yu la. Dai ni kaning re Karai Kasang hpe chye kun, anhte mau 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 rai jang, jahtum e, aw, Israela ni Karai Kasang gaw ndai rai nga hka, yu la na matu galaw wa, Israela ni myit n su jang she, dai chyeju wa anhte gaw yin rai na ya, dai ni anhte nanhte gaw Karai Kasang kasha ni rai nga. Karai Kasang hpe n chye ni anhte hpe yu la na, ndai ni hpa rai laban shani bungli n galaw kun? Ai, san mayu tim n san i? Nkau mi gaw san wa ai, laban hpa rai bungli n galaw? Dai hta anhte chye htai ra. Anhte gaw laban shani mungkan bungli hkring ra ai, Karai Kasang gaw shi kaw nawku daw jau na, shi kaw sa na hpe ra ai. Rai tim, nawku ngut jang gaw, ya hte tsun ai zawn, ahkyak jang gaw galaw le i, dai ni mi yawm htum 2000 gaw Karai Kasang hpe aten jaw ra, ya na zawn rai sai. Rai jang she, dai ni na ga baw n hpaw n ya ngu ai lata da rai nga. Mungkan ntsa gaw n grin ai law law re gaw, grin ai gaw Karai Kasang sha re nga tsun ai. Ngai nawku hpung law law gaw lawm yu ai, kadai kyu hpyi timung, ndai KBC Japan a hpungtau ni kyu hpyi ai hte n bung ai langai mi lawm ai. Hpa baw re ta nga jang, Karai Kasang e, anhte Myen mungdan kata gaw nang n ra ai gawk mu sumla grai nga ai. Anhte mung n ra shawng ga rai nga. Rai timung, maga mi hku yang gaw jaw tim, maga mi hku gaw, shanhte gaw manu mana, Myen hku nga amyat tanu i shanhte a hpara tawn ai hku rai nga. Dai majaw, Karai Kasang n ra ai gawk mu sumla nga ai hpe chye ai majaw, anhte nau tsun jang, dai gawk mu hpe kam ai ni hta anhte wa n htuk wa, dai n htuk ai gaw Karai Kasang bai n ra wa ai, dai majaw, grai sadi ra makam masham ngu gaw, shanhte gaw manu mana jaw dum ai rai nga, shanhte na hpara she i hpun hte ni tawk tawk, wut hte ni galaw law, ja hte hkawp hkawp, dai rai sai shanhte na gaw. Dai majaw Yeremia gaw tsun ai, mungkan ntsa e, hpun hte galaw ai hpara hpe nawku nna, dai hpara lam tsun yang gaw, hpun a lam tsun ai hta re da i? Ja hkawp da hpara hpe naw yang, dai hpara lam tsun yang gaw, ja a lam tsun ai sha re nga Yeremia tsun ai. Dai majaw anhte a Karai Kasang gaw myi hte n mu ai. Dai majaw ngai galoi mung lahkawng lahkawng tsun ai. Anhte ni gaw, Myen hku nga jang, nagu hkoi, nagu hkoi minta ni re, maga mi gaw garai n mu ai, kadai n mu ai, nang hte Karai Kasang sha chye ai sak hkrung lam langai mi. Langai mi gaw masha law law chye, ya hte grai tsun sai i, pretending, han sawng, masha man e, grai hkrak ai hku sa, dai na nagu hkoi ra anhte galoi mung, mungkan gaw galoi mung lahkawng run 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 re nga gaw, achyang nga jang ahpraw nga sai. Pawt ai nga jang, mani ai nga sai i, yawn ai nga jang, kabu ai nga sai. Dai hpe dualism ngu ai, English hku dualism, galoi mung run run. Mu ai nga jang, n mu ai nga sai. Katsi jang, nambat kahtet sai. Galoi mung dual. Dai majaw mungkan ntsa, sumsing mungdan shang na rai jang, ngarai shang na mung grup ring nga. Pyaw ai nga jang, n pyaw nga, galoi mung hkam kaja nga, n kaja nga, ya hte lai wa sai, bat kaw hti ai hpaji ningli kaw, Shawlumon tsun ai, galoi mung byin ngut sai, bai byin, bai byin, kaman lila sha re ga. Rai timung, ngai dai ni myit yang, coronavirus, COVID-19 gaw, kanang mung n byin yu sam ai. Moi gaw, ndai mungdan kaw byin tim maga mi n byin ai. Ya COVID-19 gaw prat hta, labau hta, mungkan ning galang ta byin ai ngu ai hpe, nye bawnu hte gaw garai n byin yu ai ngu myit ai. Rai timung, ya na dung nga le myit ai. Karai Kasang man e gaw byin yu sai kun? Moi gaw Adam Ewa hta re majaw, i tsun gaw, dai yan nyawk nga jang yawk nyawk sai, mungkan ting hte bung sai. Dai majaw Karai Kasang man gaw, Shawlumon tsun ai zawn, moi byin yu ya galang bai byin ai ra prat gade i? Moi gaw Adam yan Ewa, namsi sha na gawt dat ai hte mungkan ting yak mat wa ngu kalang byin sai rai nga, dai gaw ya bai byin nga, COVID-19. Dai gaw amyu myu tsun mayu gaw mungkan n grin ai hpe tsun ai. Anhte manaw manang ni law law asak galu na kun ngu si mat ai grai law sai. Asak naw ram ai ni si mat ai grai law ai. Dai ni nanhte anhte asak naw hkrung ai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum na kalang lang malap ai. Hkaw ni si ngang si re anhte gaw. Dai ni na ga baw gaw n hpaw n ya ngu ai, Jinghpaw laika kaw gaw, na hpe shawng kaw, dai mi tsan tsan da jang, English hku negative ngu byin mat ai. Sha na nga jang, sha na shawng kaw N bang jang, n sha nga jang gaw, Myen hku matsa bu i, Htai hku mai kyin rai nga, Japan hku hpa rai nga. Dai n sha baw nawng n mai, sha baw chyu tsun ra Japan gaw. Dai majaw, anhte Jinghpaw laika mung chye ra, nang gaw hti shaloi. Dai majaw, na hte sha hpe shatsan da yang gaw, n sha ai ngu rai nga, sa jahtep dat yang gaw, lachyum shai mat sai, n sha, n sha ngu gaw, nye n sha, nanhte a n sha ni, grai ahkyak ai, Jinghpaw ga si. Sa ai ngu gaw, shawng gaw na bang dat n sa ngu rai nga, Myen hku matwa bu, Htai hku mai pai. Rai tim, dai hkawng e kahtep dat ai, hpa baw byin ai? N sa byin ai. Dai majaw, sara galoi mung tsun nga i, lachyum hte hpa baw tsun mayu ai ngu grai chye na ra, Chyum laika hpe dai hku n chye na jang, asak hkrung lam hta n hting n htang rai byin ai. Kalang mi anhte laika gale gaw sara langai mi hte manghkang pru ai. Nanhte gaw N hpe wa, na hpe wa, n, n nga hti ai nga i? Chye na shawng gaw N bang jang he, lami gang da jang n chye, ndai n chye ngu n mai hti da, na chye ngu hti ra da, N gaw na re da. Dai majaw n hkum ni hpe mung n hkum ngu hkum shaga da, na hkum ngu na da. N pawt ni hpe mung n pawt ngu hkum shaga, na pawt. Ga shadawn ai i, N lawm ai kadai naw nga, n hkum, na hkum. Dai hku nga na kalang mi ningdang hkat sai le. Atim shanhte gaw N hpe n ngu hti ai n chye na, anhte grai ahkyak ai dai majaw, hpye na tsawmra gang ai kaw N bang jang, n hpye ai i, kadoi la tim mai sai, n hpye sai. Dai hpe poi lawm dat jang, hpa baw, n hpye. Hpungtau tu n hpye, n hpye. Dai gaw, dai majaw, Chyum laika gaw dai n ahkyak ai zawn nga tim, manu mana ahkyak ai. Dai n lawm jang grai shut ai. Ya, dai ni na ga baw gaw, nanhte mung chye na n rai, ngai mung n chye lachyum, n hpaw n ya. Chyum laika gaw rawng ai. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 10 gaw, ngai gaw sagu rem kaja re, ngai gaw nanhte asak hkrung na matu hte n hpaw n ya chyeju lu la na matu. Ya ndai hpe yu shaloi, N hpe tsan ai gaw taw ta, n hpaw n ya nga jang she, dai N hpyuk kau jang hpaw ya gaw, hpaw ya gaw loi mi kadawn sam ai ngai yu yang, English hku lack nga tsun ai, LACK, lack. Lack ngu gaw ra rawng taw nga le i? A ngai ya hte hkam kaja lam loi lack byin ai nga jang hkam n kaja rai sai, lack byin ai ngu ai i? Dai majaw shakawn kungdawn 23 gaw ra ai lam lama mi mung n nga ngu lack n byin ai, nang hpa ra hpa lu ai, shat sha mying shat lu ai, palawng hpun mayawng palawng lu ai, lack n byin ai. Dai majaw n hpaw n ya ngu gaw Chyum laika gaw rawng ai, lachyum gaw ngai n chye tim, hpa baw tsun mayu ai ngu dai ni anhte nanhte chye ra. N hpaw n ya ngu gaw, English hku gaw, more than enough da, ra ai hta jan na lu ai da, n hpaw n ya ngu ai. Dai majaw, Jinghpaw laika mung dai Hanson gale da majaw, hpaw ya ngu ai nga kun? Ya gaw, dai ni na ga baw gaw n hpaw n ya rai nga, hpaw ya gaw, ra kadawn kun n chye, ngai n chye. Rai timung, lachyum n chye tim hpa baw ngu mayu ai definition ngai chye. Ra ai hta jan na chyeju lu ai. Ya hte ngai lai wa sai bat hta tsun ai. Lu ai wa hpe matut jaw na ngu gaw, gumhpraw n re ngu tsun sai, lit matut jaw na nang hpe. Chye karum shingtau wa hpe, dai ni karum dat, hpang na bat bai karum ra sai. Hpang na bat bai karum ra sai. Kalang lang karum yang gumhpraw n shaw ra, kalang lang karum yang gumhpraw grai ma ai. Rai timung, ndai bat karum dat, hpang na bat langai bai karum dat, tinang ma ni karum kau sai, gumhpraw karum na n nga sai gaw, Karai Kasang dai yawng chye ai. Nang matut manoi karum na lit mung jaw ai, karum lu na atsam gumhpraw mung nang hpe jaw ai. Dai ya hte tsun sai. Lu ai wa gumhpraw grai lu ai ngu tsun ai ndai. Matsan ai wa na bai la kau na ngu gaw, shi hpe kalang shangun yu jang, atsawm n galaw jang, hpang e n shangun sai, shi law shau grai hkrak sai zawn nga timung, shi grai n hkrak mat wa. N karum ai wa hpe gaw karum na, ja gumhpraw aten ahkying n-gun atsam machye machyang mung n jaw sai ngu anhte tsun sai. Dai ni na mung grai ahkyak ai. English gaw abundant ngu ai rai, abundant ngu ai gaw ra ai hta jan ai chyeju. Anhte jawng lung yu hkrai re. Anhte Jinghpaw ga chye na i? ရှစ်တန်းဖြေရင် စာကောင်းကောင်းကျက်၊ စာကောင်းကောင်းဖတ်မှ စာမေးပွဲအောင်တယ်။ Nang laika hti, atsawm hti na, atsawm hpye jang, awng ai sha n-ga, gunghtu ngu ai rai nga, D ngu ai rai nga, distinction ngu ai rai nga, distinction na lachyum gaw masha hta laklai ngu ai rai nga. Dai majaw, laika kachyi mi sha hti ai wa gaw distinction gaw n lawm ai, awng gaw awng ai. Rai timung, D gade, D1, D2, D4 nga i, dai wa gaw masha ni hta kachyi mi jan hti rai nga. Shi kam tim hti ai, n kam tim hti ai, yup nga gade nga timung, shi myi man myit kaw na bai hti hti re rai nga. Dai wa gaw masha ni awng ai hta jan na distinction lawm ai, D, D1, D2, D4. Laika san poi kaw mung, kam tim n kam tim mung, manam hta shagu jan na hti ai wa gaw, awng wa shaloi distinction lawm ai. Hkye hkrang la lam ya hte grai tsun sai. Sumsing mungdan lam gaw, ya sa tim, hpang e sa tim maren re. Dan sumsing mungdan shang na gaw distinction ngai shadu yang n ra. Sumsing mungdan grai n shang yang, nang mungkan ga gaw naw asak hkrung ai shaloi distinction pru ra. Distinction ngu gaw dai ni abundant, nhpaw n ya hpe tsun ai re. Nhpaw n ya ngu ai gaw ra ai hta jan na lu ai. Nkau mi n-gun rawng ai, ra ai hta jan na rawng ai. Nsang awng la ni ra ai hta loi jan na rawng ai law. Dai ni na mung nsang awng la mung na sang awng la i. Na sang awng la mung jan na n-gun rawng ai, anhte kamu yang n dang na re. Nang ma, nanhte n dang na re, ngai ma n dang na re. Rai timung, dai wa dang ai. Shi jan na n-gun rawng taw nga, dai hpe nhpaw n ya n-gun rawng ai ngu rai nga. Dai shi gara hku shaman la kun je, anhte dai shi lang htung taw 100 lang htu je. Ndai Ronaldo bawlung tama wa gaw, masha ni chyu hkung dai htu i 100 hku galaw, shi 1000 hku galaw da, Ronaldo lai. Dai kai shakya wa lai. Dai wa nang, masha ni dai 100 htu shi 1000 mi htu da. Dai majaw, masha hta jan na galaw gaw, jan na hku lu ai ngu anhte mu ai. Israela amyu ni hpe masha hta jan hkra galaw mayu ai hpe, Karai Kasang a ga jan hkra n madat na manghkang pru, dai gaw rai sai. Israela ni manghkang pru ai hpe, Chyum laika hta anhte lahkawng lang mu ai. Karai ga n madat ai majaw, hpa baw galaw dat ai i? Egutu mung de mayam yam shun ai. Gade tsa ning, 450 ning, 430 ning nau n te cha law. Sara mung kalang lang. Pru mat wa ai laika daw kaba 7 ni na matu yaw. Pru mat wa ai laika daw kaba Israela amyu masha ni Karai Kasang a ga n madat ai jaw, mayam lahkawng lang byin ai anhte yawng chye ai. Shawng na lang, Egutu mung de mayam yam ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 12, kaji 40 kaw, 430 ning da. Anhte Hkristan ni gaw ndai Chyum laika kaw ka da ai, hku 66 yawng gaw Karai Kasang a ga re ai, dai hpe anhte kam ai, believe, anhte kam ai ngu re, dai hpe kamsham ai ni ngu ai. Dai majaw, ai 400 sha re, 450 re nga, Chyum chye hpaji ni gade ning dang tim, anhte gaw, aw, aw sha ngu na, tinang lang da Chyum laika bai wa hti, Pru mat wa ai laika 12 kaji 40 kaw, Egutu mung e sa shingdi nga ai aprat gaw 430, 430, anhte dai hku kam ai. Ndai gaw galoi byin ai i nga, moi BC 2000 grai htingnut mat ai ten byin ai rai nga, 400 ning jan. Dai mung ga n madat na, rai timung dai ten mung, COVID-19 ram n sawng ai ndai Karai Kasang a lamu kasa ni nta shagu hpe sat ayai mat wa i. Dai shaloi shi masha ni gaw sa kahte da ai. Karai Kasang a masha ni gaw sagu sat sha mu, chyinghka kaw sai chya da mu, dai ni hpe n hkra le, dai nta hpe shalai kau, shalai kau, shalai wa. Dai majaw Karai Kasang gaw shi masha ni hpe gade n madat nna, Karai Kasang kayat ai ngu tsun ai rai nga, anhte tsun tsun i Karai Kasang. Moi gaw nu ngai grai kayat ai, nu kayat, nu kayat yang moi gaw grai moi nau n machyi ai. Lu le i chyawng sing bai bu da, nu kayat moi a chyawng sing le galu dai, pung, pung, aka, aka grai kabu ai, nu ngai jahtau ya jang, ya mung naw htawk na i gaw lung, hpun na sha htawk sa lung, pung. Kai bai jahtau i, pa, chyawng sing chye n re i, dai gaw pung, pung nga, kai gaw moi tim nau n machyi ai. Ya gaw nu n lu kayat sai le, Karai Kasang kayat yang gaw nau n moi tim grai machyi. Karai Kasang kayat ai gaw mana pyi n na dat ai, atim grai machyi ai. Ndai Israela amyu masha ni hpe shawng na lang kayat ai, Egutu mung de a pung dat ai. Rai timung, tawn da kau n re, bai hkye la na anhte labau yawng chye ai. Woi wa sai. Nambat lahkawng lang gara de bai katu sha shadu ai. Babylon de 70 ning, by the river of Babylon. Karai Kasang ga madat na Babylon de mayam bai 70 yam mat ai shaloi, Babylon hka ginhkau gaw i marit ai le, tinang du ga de, ya ngai zawn rai na sai. Ya nang gaw hka sa swi na hka mung n nga i. Tawra maga, ju jaw maga sa yang mung katsu ju nye. Dai gaw mahkawn ai, ngai nga ai Chiang Mai mare, dum dik ai, dum taw de dai nga i, hpa mi rai tinang sha de, dum ai dam jaw, by the river of Babylon nga, hkawn ai le, dai ten mung shanhte grai Karai Kasang a kayat ai hpe hkam sha na, grai n pyaw na masai. Rai timung, Karai Kasang gaw kayat na shawng e shadum dum re ai. Myihtoi laika yawng 17 nga ai yaw, Chyum laika gaw, matsing ai ni matsing, matsing ni matsing, myihtoi kaba gade, grai loi, ta maga myi htawng dat myihtoi kaba rai sa manga, myihtoi kaba gade ngang manga, 17 kaw na manga shaw kau gade. Bungli chyu galaw na kanan n dang sa yaw na. 17 kaw na manga shaw 12. Dai majaw myihtoi kaji gaw gade? 12. Yesu sape mung 12. Myihtoi kaji mung 12. Dai majaw gade n chye darap sha gaw chye da ra i? Nanhte na myihtoi laika gade nga nga, kaba gaw manga kaji 12. Ya Yeremia gaw myihtoi kaba rai nga. Hpa majaw, tsawmra galu ai law myihtoi Yeremia na aten galu. Myihtoi Yeremia, Jeremiah ngu rai nga English hku. Yeremia hpe galoi lang ai i nga jang, Babylon de bawng gare n dung na shawng e shadum ai, madung shadum ai hpa baw re i? Nanhte hta KBC Japan ni kyu hpyi ai zawn, ngai hpe malap nna nanhte gawk mu sumla chyu naw ai, grau nna Bala hpara naw ai. Bala hpara gaw, kai n hkrat ga da law, Bala hpara gaw hpa baw hpyi ai? Marang, marang, marang hpyi, shanhte hkai sha ra, htai nu hkai jang marang n htu, Bala hpara gaw sa nu hku. Anhte Chyum laika hka jang chye le, marang n htu jang, Bala hpara nga de sa, dai gaw shawa num ni nga taw da, laksan shawa num ni, dai gaw sa kanawn jang marang htu wa da, ha da i? Mungkan ntsa. Dai gaw hkum shan sa kanawn marang htu wa, Karai Kasang hpe malap ai sha n-ga na, htaw Karai Kasang n ra ai sa galaw taw nga. Rai jang gaw, marang htu wa, dai gaw bai hkai sha pyaw taw, ke, mi anhte di sai i, ndai sutgan nye atsam hte lu ai rai nga ngu, kachyi hkum sa myit kau da, dai hkum myit ai hte yubak rai sa da. Dai majaw, Bala hpara hpe nawku na nanhte ngai hpe malap ai majaw, nanhte ari hkrum na nga hte Babylon de sui. Dai majaw, sara gaw tara hkaw yang tsun tsun ai, manggang nhtoi hta hpa baw hkaw i ngu jang, wenyi manggang ngu hkaw hkaw re sara. Ya manggang kadai n byin sai, tsi wa grai grai chye ai. Moi gaw manggang rai nga, Miriam ni Karai Kasang hpe n kam ai hte hpraw mat. Oh, myit malai hte bai ni na hku bai byin. Dai majaw ya gaw, hkumhkrang manggang kadai n byin ai, grai chye tsi ai i? Michael Jackson na gaw manggang i hpraw gaw, n chye law, grai hpraw mat ai. Manggang byin mat ai kun n chye. Grai ma a da shi na i shan hpe jahpraw gaw. Ya tsun mayu gaw, anhte gaw wenyi manggang. Manggang byin ai mung, Karai Kasang hpe n madat jang manggang byin ai. Dai ni wenyi manggang, masha hkum shan hte myi hte n mu lu ai myit masin hta manggang gang chye ai ni law law nga ai. Dai majaw, Karai Kasang ra ai hku bai byin jang, dai myit masin wenyi manggang mai. Ya prat, Karai Kasang hpe shapawt ai majaw, ana zinli amyu myu byin ai mungkan gaw, ku hpe mung dai re nga tsun ai, chawk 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 re nga, inhting nhtang de A B C, n chye law ngai n chye taw ai. Ta kai lai masha, rai timung mai byin ai gaw, Karai Kasang pawt yang mungkan masha ni jam jau ai ngu dai gaw mungga re. Dai majaw nanhte anhte asin pye jang, Karai Kasang n pawt ai, asin n pye jang, Karai Kasang pawt ai. Karai Kasang kayat ai gaw n woi ai, rai machyi ai. Rai timung, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni ndai hte shabung yu shaloi, maigan shara shagu de du taw nga ai. Karai Kasang pawt na du ai, anhte zen na du ai, dai rai myit yu ra. Ya Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni myit n hkrum ai, gara kaw mung myit n hkrum na myit htum ai law, sara nga tsun ai rai nga. Sara ma mu ai ngu myit n hkrum ai ngu ai. Mung masa lam gaw myit n hkrum ai. Hpaga yungga gaw galoi mung ga law na re, n mu na she re. Nta gaw pyi grai ga law ai. Nawku hpung gaw n hkrum taw nga ai, gara hku di na. Ga san grai wa hpung masha ni sara gaw, kyu hpyi na lam sha nga ai. Dai majaw, myit n hkrum ai gaw, n ru n ra byin wa ai, n ru n ra byin ai gaw Karai Kasang pawt ai re ngu anhte dum ra ai. Kalang lang, masha gaw Egutu de Israel ni mung Karai Kasang e kayat dat na mayam yam mat timung, Karai Kasang kayat ai hpe n dum ai, grai pyaw dum mat ai dai mayam gaw i. Karai Kasang kayat ai hpe wa pyaw dum mat ni, mi ngai tsun ai, chyawm tsing sha sharen dan na nu pung nga ta, grai pyaw dum ai nu kayat ai. Ma nu kaji nga ni, hte seng me tsun tsun e, shingna shachyun tam mu i, zung bawm nau hprawng nau hkawng yen madun mu shingna i, ma hpe shingna hte kayat na n si ai, ngarai kaw na hkye la ai. Seng chyawm naw naw kaji ai kayat n mai, chyum shachyun da ra la shingna i. Ma wa dai shingna gaw n pyaw dum mat na hkya ai. Ya anhte myu sha ning dai hku rai nga, mungdan shara shagu de du yung, kadai mung kyin ai hte, Japan grau kyin, America grau kyin, Europe grau kyin. Karai Kasang kayat na du ai i, anhte zen na du ai i, sara gaw mahtai n nga yaw, tinang tinang myit yu na matu yaw. Europe ni mung grai kyin ai sara du yang, Germany ga ga kyin, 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 kyin. Nawku hkungga ta bungli bai sa sai. Kyin timung gumhpraw wa lu taw nga. Lu jang she, kyin ai wa n dum mat ai, pyaw taw nga dai kyin ai gaw. Anhte kahti galai kaw hti sai, na n ji n wa ni pyi n chye ma na hte, nang mali e bau wa la. Nang hpe Karai Kasang gade, na n ji n wa ni hpe gade lakawn wa tim, ya nang ngai hpe malap kau sai. Bungli nau kyin jang Karai Kasang hpe malap na tsang ai. Ya nanhte anhte taw malap na nang sa wa le i? Malap ai ni nga ai, malap, shakut malap ai ni ma nga ndai rai sadi ra. Ndai zawn re ai ten hta Karai Kasang anhte hpe pawt wa chye ai. Karai Kasang pawt ai hpe nang myit lu shatsip na hkum shadu. Karai Kasang pawt ai hpe lu shatsip ya marai ngai sha nga ai. Madu Yesu Hkristu sha Karai Kasang a pawt ai myit hpe lu shatsip ya. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, Yesu Hkristu a chyeju hte sumsing mungdan mung shang na, Karai Kasang pawt ai hpe mung Madu Yesu shatsip kau ya ai majaw, Karai Kasang pawt ai hpe Yesu shatsip kau ya ai majaw, anhte a asak hkrung lam hta, Yesu kaw chyu sha, Yesu hte sha, Yesu hpe sha, ngu ai de de du wa ai. Yesu a lam hpe Chyum laika gaw ka da law law nga ai, Mahte, Marku, Luka, Yawhan mali. Chyum chye sara ni tsun ai, Yesu a lam shawng ka gaw Marku re da, kadun dik Marku 16. Dai majaw Marku gaw kadai hpe ka i nga jang, Karai Kasang, ngai hpe kamsham rit ngu nga ten, tinang a bawnu hpe kam na sak hkrung ai Grik masha ni hpe ka re da. Ya mungkan ntsa hpaji chye ai ni hpe Karai Kasang mungga sa tsun yu, kachyi hpe n kam madat ai. Dai majaw Marku gaw hpaji grai ram ai ni, Karai Kasang hpe n kam kamsham ai ni hpe, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang re, yaw nang hpe hkye na gaw ndai wa sha re, nang myit mada na gaw ndai sha re ngu chye na matu Grik ni hpe tsun ai re da. Dai majaw dai ni anhte Marku hti ai shaloi, Karai Kasang mungga n kam madat ai ni hpe tsun dan mayu Marku law law hti ra ai. Marku gaw, Myen hku nga jang, tsa twit n-gup sha n re da, ta tut, let twit tama re da, Yesu a lam tsun ai shaloi, ya kalang lang ndai hku byin ai le, grai machyi law, kyu hpyi ya ga, kyu hpyi ya ga, ngut mat sai. Yesu dai hku n ra ai. Kyu hpyi ya ga, ngut jang, dai wa hpa baw ra ai. Tsi rung sa sa ra ai, tinang mawdaw gawt mat na tsi rung sa sa. Dai gaw Marku gaw. Ndai wa grai matsan si wa da, kyu hpyi hkrung ga, amen, la yaw, dai hku n re da, kyu mung hpyi, sha na n nga i, shaw jaw kau da. Ya dai gaw nanhte gaw ngai mu ai, shaw jaw ai masha rai nga. Ndai gaw Yesu gaw ta tut tama re ngu ka da re da. Yesu ndai gaw gara hku hkaw ai i, Marku tsun ai lai. Shi sa hkaw yang she, dai gaw hpaji chye ni grai nga sa ma, nang mare rai timung i. Dai gaw gara hku dai hpaji chye wa ta? Dai laksama wa n re, Yawsep shi mung laksama le, shi mung laksama le. Amyu myu tsun gu da, gade hkaw tim madat na shi grai myit ru mat ai da. Dai chyawm Yesu a baw tsun ai, myihtoi gaw tinang a buga gaw n kang ai da, dai majaw shi kaga de htawt na hkaw ai i. Ai, manghkring gaw hkaw yang n kang sa ma, i azung. Azung pyi chye la, anhte manghkring bun ni, N chye kadai hkaw nga kun, Chiang Mai kaw mung nnan e n kang ai ra, ya kaga de, nanhte gaw kang n kang n chye law, nye myihtoi ga i. Hpung up ni gaw lahkawng re gaw, myihtoi ma, hkinjawng ma, sara gaw myihtoi de grai shanang na masha nau n chye ai, nau a dawt ai le i. Lung hte hkum bai mu ya. Yakiniku hte kabai mu. Masum lang rai sa law. Rawng ai ya, lama mi hte kabai ya. Hkinjawng hpe gaw n kabai, hkinjawng gaw grai shakawn ai gaw. Grai shakawn. Nanhte la sa ai sha, sha grai shakawn. Yesu mung dai hku byin ai da, shi hpe jawm tsun jang, shi gaw myit htum mat na, tara n hkaw mat ai da, Yesu. Hpa sha galaw i nga jang, machyi ai ni hpe loi loi shamai ya. Ya hte sara tsun ai i, Luka gaw tsi tsi ai grai lawm, Marku mung lawm ai, myit n mu ai ni na, nna ni hpe na shana ya. Marku gaw dai baw loi loi ka, rai jang she Yesu gaw tara n hkaw mat ai. Tsi sha tsi ya i, shi kaw sa wa, na nna wa hpe na shana dat. Mi gaw grai jahtau rai nga, na na jang, ngai tsi ngu hkum tsun yaw wa su ngu. Sara wa n dang hkrang na tsun dan, Yesu tsi na yawng na sai law ngu, na lahpang sumpum bai sa wa. Ga Yesu rai ma. Dai majaw Yesu gaw tsi tsi ngut jang, hkum wa tsun, hkum tsa tsun ngu ginhtim ai, hpa majaw tsun ai. Shi na bungli gaw tsi tsi na matu n rai, shi gaw tara hkaw na matu, dai wa tsi tsi na kyin taw nga i. Dai majaw, anhte chye na ra, tsi mung gaw tsi ya timung, shi madung sa wa gaw, Karai Kasang a lam tsun dan na, dai aten wa shu ai, grai ba kalang lang wa hkring re rai nga. Dai majaw shi gaw shi nan n pru sai da, sape lahkawng hpe lahkawng yep yep di na dat dat ai da. Hpa lusha mung hkum gun, i, palawng mung ngai sha hpun mu, dai hku na hkan hkaw mu, kyu sa hpyi ya, n hkap la nta gaw, hpa baw di na da i, ga nhpu ahpu kau da i. Sa shaman ya na, ndai myu tsaw ni gan ga ni ngai shaman ai n hkap la jang, Karai Kasang e, ndai ni grai hkam kaja u ga, grai lu su u ga, grai myit pyaw u ga, n-gun rawng u ga, n hkap la jang, dai shaman ya gaw lup hta, bai ahpu kau da. Dai hku tsun dat ai da, rai nme, Herod hkawhkam gaw, ndai Yesu na dabe ni wa, hpa galaw tim grai byin ai mau wa da. Ndai gade na atsam hte galaw, Yesu le, Yesu le, dai Galile na i, Yesu le nga jang, ha? Ndai gaw moi na Yawhan wa bai paw i, myihtoi Elia wa bai paw i, Yesu hpe amyu myu tak ai da. Rai timung, Yesu gaw kadai paw ai n re, Karai Kasang masha hkum sa dagraw ai, nanhte myit mada hta n tau ai, dai tsun dan yu kyin nga yang she, Herod gaw, ndai moi ngai baw daw sat kau ai Yawhan bai paw sa mai law, moi Yawhan baw daw mung ndai gaw lawm ai, hpa rai daw nga jang he, hkalup sara Yawhan gaw myihtoi hku na she Herod hkawhkam e, Herod hkawhkam gaw shi kanau na num Herodi hpe la gaw, rai nme, nang dai na kanam hpe n mai la ngu jang he, kaning rai ngai hpe, ngai kam na nga nga na he, htawng rim bang kau gaw, dai e sat kau na ngu, Yawhan hpe shanhte ndau wa myihtoi re, Karai Kasang masha re, hpa n mai ni ngu tsim tawn da gaw, dai na pyi birthday gaw ka, ka, Herodi na kasha sa ka dan na, ka yang she, lami lu da kun, lu da kun, lu ai gaw n rawng ai, dinna nga tsun ai, ya tsa nang lawm kun n chye. Yang she, sa ka dan ai da, sa ka shi, shi kasha le i, shi la da na kasha, kai tsawm dum na, ta hpawk dum, kai, shi grai myit pyaw da, shi madu jan na kasha ka dan ai masha ni, shi hkawhkam nan grai ra ai. Ma, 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 nang sa wa yu, sa wa, aw, nang ga di ga da, num ma ga. Sa wa, sa wa, ma nang hpa baw ra ngu, nang shi a yawng jaw na, na mungdan pyi mahkra nang lama hpyi ngai jaw na, ma wa jaw ma da hka. Hkawhkam wa ngai yawng jaw na, nga hpa baw hpyi na kun, kadai kaw wa. Kanu grai ahkyak ai yaw, ma ni n chye jang kanu kaw wa re, wa e tam ai, n tam ai, ngai ma nu hpe du tam ai, machyi yang kadai tam ai, nu, awa wa yang, anu gaw wa. E, tam yu ya, ma le, kanu hpe du tam ai i, ngai wa si yang nau n hkrap ai law, wa si yang hata naw wa galaw i, ka sha nu mai, kawa si tim n chye yu, kye chye kabu nga, nta ting ya hata wa galaw. Nu si ai, nu a hpa ngai si, nu si shalom wa na, hata wa galaw na, na dau ma le, n bai shaga, shana ra gaw, hkrap chyu hkrap, mai bai shaja ya i, ka mare ting mang hkring hkrap chyu hkrap, jau gaw hkrap, nu hpe gaw amyu myi byin ai. Rai jang he, ma dai gaw, wa sa nu, ngai hpa baw hpyi na. Ndai kanu gaw, Yawhan hpe grai n chyi taw rai nga, mana ngai hkawhkam hte nya n taw gaw dai. Ma, Yawhan a baw ra ngu wa tsun su. Dai gaw ma gaw, hkawhkam e, madu hkawhkam e, yaw nang htawng rawng da, Yawhan a baw ra ma, kaw kajawng ma tsaw. Hkawhkam ga kalang dat sha re gaw, ngai tsun shut kau sai n mai. Dai majaw anhte Karai Kasang hkawhkam gaw, jaw na nga yang jaw na hai loi la ra sha nga i. Dai majaw ni kahti galai gaw anhte nanhte nau n chye na ra re. Na nwa ni hpe dagam da ai, dai lamu ga jaw na ngut tsun ai gaw, kalang tsun jang gaw jaw na, loi la ra, buga anhte shakut nga le. Ndai ni chye ra anhte, jaw na nga jang jaw na, anhte myit hkrum na hai ra. Anhte n rai dum na hara. Dai majaw mi grai hti sai, bum lang hkaraw, hkai nu lagat, tai rawng ai le, anhte bum, anhte buga de grai bum ai law, hpri rawng ai nlung hkrai chyat, re ai jaw na hta, jaw na, Karai Kasang kalang jaw na ngu jaw. Rai jang she, wo di kau ya sai. Ngut ai hpang, dai manghkang ngut ai hte, Yesu gaw dai hku hkaw hkawm jang, majoi joi matsut hkan ai gaw, dai na loi hprawng mat wa, Yesu gaw, ya ndai sumpum sumpam hpe ngai naw shakawn kau ga, nanhte Galile shawt hte naw rap mat u, shana rap shun ai hkali hte, rap shun na shi gaw ndai shawa masha ni hpe hpa wa ni shabra kau na ai, loi sa hkring la mu ngu da, nanhte nau pa sai, dai loi gaw hkring ra hkum sha ni i? Shanhpraw ni gaw sanit ning hta le ning mi hkring ai gaw, free de hkring. Hkring mu, ngu, sara ni nau hkring ai law nga, na hkring shun ai Yesu nga. Hkring shun mu naw sa mat yang he. Dai gaw, hpungtau hkali hpe dum dum re, sa mat yang he. Yesu gaw hkali n jawn ai hkra gaw, hka gaw kraw kren kra kren nga i, oh, n ngoi na kun, n ngoi na kun. N ngoi na re law i hkam gaw. N bung bung wa he. Ndai gaw, Chyum laika chye sara ni tsun ai, Yesu gaw sape ni hpe laika na htaw hka shawt hkran sa maw rai na re ta? Rai timung, da dai le, kai, numla n hka ntsa hkawm ai, ngai she re, numla n re. Yesu nanhte n byin wa ngan, laru gaw ru hte hkum hkrit mu ngu shi, hkali de lung shang na, zim mat ai na, hkali zim na shanhte sa mat na, htaw sa hkring sa mat sha mi. Hkring timung, mi muk sha ngat ai machyi makaw ni gaw, wunawng u wa bai hkan sa, gara hku na hkrau na sa wa kun? Dai shani masum mali ya, dai gaw nga rai jang she, kawsi sai gaw, marai gade kawsi ai. Yawng ahkyak e yawng sha tsun ai. Yesu gaw shawa masha ni hpe gade lang daw ai. Lahkawng lang daw ai, dai ni chye da ra yaw, kaga ni n chye ni, anhte chye. Rai jang she, shawa masha ndai hte ting hpe mare de dat dat na mari sha mu ga, ngu yang, gara wa na sa mari sha na ndai ni gumhpraw mung n lu, nga jang she, anhte mau ngwi kai na yu tim, sara ahkyak e lawm ai majaw nang gaw tsun na. Ndai gaw Yesu tsun ai mi, anhte hti sai. Ya bai n hti saga, mi n tau wa hti. Shanhte gaw sha hpa gade nga kun sa yu mu ngu shaloi, shanhte shawa masha gaw sa yu shaloi, hpa maw n lu wa? Oi, muk manga hte nga lahkawng, dai la wa, kadai kaw na sa mu ai? Shawa masha hpawng kaw sa tam ai shaloi, ma langai kaw na sa mu ai. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe adawt ai ni gaw ndai hku ma tsun ai, ndai n jaw tim loi madat jaw, n hkrak ai loi loi na da ga. Yawng lusha lawm ai hta, nu san pa ni, seng nu pa ni, nang san bu mung shi lu ai lusha wa makoi da da. Ya, atsin makoi da, i shawng shawng ni makoi da, yawng makoi da, shaw jang yawng jawm sha wa na tsang da makoi da na he. Kai, ya gaw lu ai shaw sha manu ngu jang, dai wa shaw sha na wa pyi jan ai nga, dai gaw Chyum laika hpe adawt ai ni tsun ai. Dai hku n re, dai hku nga jang Yesu na atsam hpa n ra sai. Kadai mung kadai lu ngai lu ngai sha, ya hte online birthday, anhte family chat gaw ai. Nye birthday re law, sha ga nga, ngai ka dat. Kadai mung n mai hkrum ai, tinang lu ai, tinang shadu sha na, birthday de mung ngu i. Online birthday kai hkyam sa. Masha ni sha sha, ngai bya. Ngai lu ngai sha, nang lu nang sha. Rai jang she, dai hku n re ngu anhte chye ra. Rai jang she, ma langai mi kaw na muk nga hte nga lahkawng la wa. Yesu dai hpe la na hpa galaw ai? Lamu de yu na? Kai ahkyak ai. Akyu hpyi ai hte n ngut ai. Yesu shaman jang, law wa. Ndai mau mwi yawng chye timung, nanhte n myit yu na lam gaw, ma dai kaw na lu ai da, ma dai gaw, kadwi hte kun, kanu hte kun nga ai aten hta, atsawm training mi ai ma re, kanu, n mai machyi ai, nang lu ai lusha masha ni hpyi yang jaw ra ai, training hpring hkra, ya na ma ni nau jaw n rai law, ngai zung bawm hpe chyam yu yu re, ning di yawng i, shi alu jaw sha jang, ngai ning di jang, shi htuk htuk de naw yu ai, aw htuk aw naw rawng jaw. Ngai lang na u mama gaw zung bawm shang nga le i, seng tsawm hte mung naw n mu yu. Ma kaw mung byin ai, kaba kaw mung byin ai. Tinang nga hta loi jan yang gaw, sha, naw chat na i nga rai nga. Moi sha hkaw sau hkaw ai moi gaw, hkaw soi gai daw rai nga, machyit na, ya kadai n daw sai nau hpu na. Daw tim lai poi galoi n san sai. Lai poi du hkra daw gu ai masha n nga sai da ya. Gai hpu gaw. Japan ga jaw gai shakawn ai. Hkru sa law, sara n mai law, shau law nga. Yang rai naw nga law, she kahtap wa sa law, ya daw na. Lawn la u law ding. Yu zaw ni, n lu daw yang, tsawm bang da yaw tsa i gaw. Yang grau du sa. Ma dai Ndai gaw training mi na, kanu hte ma ahkyak ai mi mung tsun sai le, Chyum laika le dai n myit ai. Mawshe hte kanu mung grai ahkyak ai. Mi shawng ai hpa kun tsun sai law, kanu ahkyak ai lam le, kanu hte ma. Dai ma gaw atsawm training awng da majaw, Karai Kasang ra hte kawti, hka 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 hpyi hkawm jang, ndai ngai sha na nu tsun ai hkum jaw da. Shi kaja n kaja pyi na kanu, shi hpe yu wa gade hkrak ai ngu i. KBC nawku hpung gade hkrak n hkrak re, yu ai ni gade ahkyak ai ngu. Kadai mung grai n hkrak ai law, rai timung, yu ai ni gade ahkyak ai. Dai majaw, dai training jaw da na, ma shaw dat ai majaw, Yesu lamu de yu na shaman dat yang, sha, gade jan ai. Mung 12, tawng 12 jan ai. Htai na ni hpe mung 12 nga n chye, tawng nga jaw le myit chye gaw hti. Kadai chye ya, ngai dai sha myit nga, atsawm mungkan ding na Jinghpaw ma ni gara hku hkau na ngu ai ndai bungli kaba rai nga, Karai Kasang n shangun ai hpung gaw, ngai gaw lit n nga shajan le, dai dai galaw ra. Rai jang she, marai gade hpe daw ai. 5000 la hkre hti ai yaw, moi gaw num hti ai, num hte ma hti yang sara mun jan sai, mun jan mu tsumra law, dai hpe daw mu sai. Sara langai mi gaw ndai hku htaw na, ndai hpe shwi na hte i, Yesu gaw Galile nawng ndai hkran de 5000, sara hkran de 4000 daw ngu. Lungwa gaw n jaw tim, kachyi ni gaw i lahkawng lang daw hpe shadan mayu le, dai hku jaw n re. Rai jang, dai gaw daw ngut jang, Yesu gaw dai hku bai hkaw hkawm mai yang, htaw, Betsaida ngu ai maga kalang bai ram ai, dai hku bai sumphung sai da, masha bai kaw si jang he, dai shaloi wa grai ahkyak ai, n hti n mai re. Kai, npu na hti ga, Marku 6, sape ni 10 hpe. Htan nna, ndai nam mali hta e shanhte hpe muk jahkru shakat lu hkra, kanang na wa lu la lu na rai ta, ngu mu ai. Yesu gaw ram nga, nanhte muk, nanhte, Nanhte muk kane lu nga n ta? Ngu nna san wu yang, shanhte gaw, sanit sha rai sai. Sanit hpa da i? Nsen madat yu yaw. Sanit sha rai sai. Ma wa. 100 lam yen n-gun ni, dai hku sha hkawm jang, ma wa jang, gade sha rai sai. Ram nu hti yaw, rai gari nsen. Sanit sha rai sai. Shawng na lang kadai kaw na muk sa hpyi ai? Alu tam komiti ngai zawn re ai rai nga, alu bang ga law, bang ga law myit sharawt i, gawgap alu bang ga law, bang ga law, ngai gaw n bang. Mungkan zan dai gaw sara grai law kun, law kun, law nga na re ngu ai le i, alu bang ga, alu bang ga, htam shi bang mu, htam shi bang mu, tinang galoi n bang. Anhte Chiang Mai gaw htam shi nnan woi galaw jang, sara dai nau hkum woi galaw, shata 4 kalang hpaw ga, nau law ai, shata 6 kalang, lani mi hkawng lang hpaw yang ram ai, bat shagu hpaw ga, htam shi bu 10 woi galaw, kadai n la. Nambat langai, hkawng, sum, mali, manga, nambat langai nye ning, kanaw nawng ai, lahkawng hpungtau ni, 10. Hpang na lang bai jat ra, masum ning rai jang, chye na wa, sha anhte ma bang mayu ai le, hkun bai jat ai 30. Dai hku ya gaw, gade re pyi n chye sa law, gade lang mung bai galaw, htam shi hpu. Ya gaw, paw dai lai hpung masha ni, nanhte n sa hpaw yak taw nga, lawan sa hpaw mu. Buga de na receipt du wa jang, sara na mying shawng bang mu. Shakawn ai le dau kaja wa tsun ai, nye mying tit, law n law gaw n re. Ndai hpe yu jang, muk sanit kadai kaw hpyi ai, Yesu? Shi masha ni kaw hpyi ai. Ngai komiti EC hkan woi bawng jang, lama mi ra sai nga jang, anhte EC kawngsi ni gaw hkun jan 30 re gaw, htaw de palawng hpa n bun sai da, kashung ai da nga jang, shawa ni hpe galoi shana na, garai naw, EC gade re hti hkun, marang e manga tsa tsa gade lu na, yawng bang. Shawa masha ni gade gun gun hte n seng sai, nanhte muk gade naw lu ai, sanit lu ai, dai hpe mung chye na na sai, dai hpe mung la na, ya de nanhte laning mi gaw kadai gade bang kun n chye, hpung masha hpe shana gaw na, EC kawngsi ni bang ra ndai hpe yu yang, sanit sha nga sai hkum di bang yawng. Nga mu shagu ngai dum na hku. O muk law, muk sanit nga loi mi sha ngam sai da, ndai hpe Yesu shaman dan grai law mat ai, gade bai lu lahkawn ai. Gade lu lahkawn ai. Tawng sanit, muk mung sanit, tawng mung sanit lu lahkawn ai. Marai gade hpe daw ai, 4000 hpe daw ai. Karai Kasang a magam gun ai shaloi, shawa masha ni hpe myit sharawt na alu hta ra gaw hpan ni nga ai. Woi awn ai wa nan salat she grit mahkra pyi shaw kau ra aten mung nga chye ai. Ndai ni yawng ngut mat jang, Yesu hte sape ni shawoi na hte maren, hkali hte sa mat ai. Dai shaloi hkali ntsa gaw ahkyak langai byin ai. Sape ni muk gun na malap kau ai, muk langai sha gun ai da. Dai shaloi Yesu gaw dai n chye timung, Hparishe ni na matsi hpe sadi mu. Hparishe ngu ai ni gaw, Chyum laika mung grai chye ai, myit sharawt mung grai chye ai, tara mung grai hkan ai, shanhte shanhte grai dingman dum ai, rai timung, ta tut n galaw ai. Dai majaw, Hparishe ni matsi sadi mu ngu gaw, Hparishe langai sha rai timung, matsi gaw kachyi sha rai timung, shi akyang wa, yawng mahkawn ma takau jawng mai byin ai. Dai hpe tsun ai da, dai majaw, Hparishe ngu gaw, san san, hpung up zawn zawn hkan dan ai, shi shi grai chye na ta tut n galaw hpe Hparishe ngu ai. Dai gaw nang hkan nga yang mung byin ra, ta tut galaw ra, rai jang she, ndai ni gaw Yesu anhte muk langai hta gun ai hpe chye sam sai. Yesu matsi ngu ai gaw shalaw rai timung, anhte muk langai hta lawm sai. Yesu dai gaw pawt sai. Nanhte da myi tu tim n mu da, na tu tim n na da, ngai ya hte tup hpa baw galaw ai. Masha 5000 hte hpa baw hte, hpa baw daw ngu jang, sape ni yawng alut lu da, muk manga nga lahkawng hte daw le, gade jan ai, tawng 12 le, yu chye nga le, dai hpang ngai 4000 hpe daw shaloi, tawng gade jan ai, sanit dan ai le. Nanhte gaw da, chye gaw grai chye ai da, rai timung, dai muk langai sha lu ai majaw, tsang nna, Karai Kasang hpe n kam ai, nga na Yesu dai kaw pawt ai. Dai majaw, Madu Yesu dai kaw sharin ai hpa baw re i nga jang, nang n hpaw n ya chyeju lu la mayu jang, nang hta jan ai chyeju hpe lu la mayu jang, laban shani kam tim n kam tim nawku jawng sa ra, Chyum laika kam tim n kam tim hti ra, masha hpe kam tim n kam tim karum ra, sasana alu kam tim n kam tim bang ra, htam shi chyawm n kam tsun ai, htam shi gaw dai hte n seng ai, htam shi gaw nang bang nang lu sha re, dai majaw naw na htam shi galoi mung bang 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 bang, htam shi gaw n tsun ai, dai ni hkaw gaw htam shi hta jan na, mungkan ga ntsa asak naw hkrung nga shaloi, nang na n law la ai lusha hpe Karai Kasang kaw ap dat jang, dai lusha hpe Karai Kasang myit hkrum na shaman jang, ndai gaw grai ahkyak ai, nkau mi gaw lu mayu na akoi hku galaw Karai Kasang n shaman ai. Gade shama kau tim asin bye dai wa gaw, dai majaw myit masin gaw motivation gaw hpa majaw galaw ai mung grai ahkyak ai. Nang lu ai hpe Karai Kasang kaw ap jang, Karai Kasang shalawm jang, ra ai hta jan na, nang chyeju lu na ngu ai, ndai hpe n hpaw n ya chyeju ngu ai re. Ndai hku sha nga timung, mungkan ga ntsa asin pyi asak hkrung ai, nang galaw ram lahka lu ai. Rai timung, nang n hpaw n ya ngu ai, distinction ngu ai, gung hkru pru mayu jang, masha ni n galaw hku na laklai ai hku nang galaw ra, shajan na galaw jang, nang gaw n hpaw n ya ngu chyeju lu na re. N hpaw n ya ngu chyeju gaw, nang masha ni kabu hta grau kabu na, masha ni hkam kaja hta grau kaja na, masha ni a myit ru myit yak ram n re sha nang myit asan sha nga na ngu hpe n hpaw n ya. Nkau mi bai chye na shut gaw, n hpaw n ya, gumhpraw law law lu na bai shut, dai hku n, dai gaw law law kabu na, law law kabu na ngu jang gaw, gumhpraw ra gaw gumhpraw lu jang gaw kabu sai, hkam kaja ra gaw hkam kaja gaw kabu sai. Dai majaw, nang na myi na byin nga ai hta jan na lu ai chyeju lu na matu gaw, ya na hta anhte shaja na, sara nang gaw galoi mung hkaw ai, kya ai lusha anhte lai sai, ja ai lusha hpe sha nna, anhte sak hkrung jang, sak hkrung jang, tinang mung lu ai hta, tinang mung ra ai hta jan na n hpaw n ya chyeju lu la na, nang shang lawm nga nawku hpung mung jan na n hpaw n ya chyeju lu na na, anhte myu sha ni yawng a shawng lam hta mung n hpaw n ya chyeju lu la na re. Mahkawn nambat 255 hta hpa baw tsun ai i nga jang, Karai Kasang anhte hpe shangun nga ai, shatsam nga ai ngu ai re. Yesu a bungli shangun shatsam hkrum ai majaw, anhte gaw myit hkrum rang, myit hkrum mang rum mung galaw ra. Nang gade shakut timung, nang mung re de shakut tim, nang lahkawng myit n hkrum yang, Karai Kasang myit n pyaw ai. Myit n pyaw kaw na Karai Kasang pawt wa. Karai Kasang pawt yang gaw, chyeju hpe yawm mat na de du ai. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang shangun ai bungli, nang mung galaw, nang mung galaw, nan lahkawng mung myit hkrum ra ai ngu hpe anhte grau nna, Jinghpaw mungkan dai dum ra ngu ngai myit lu ai hku re. Ap nawng daw jau ai n bung ai. Anhte gaw grai jaw sai, nanhte hpa n jaw i yaw. Dai majaw, lu jaw ai wa gaw jaw ai hpe, n lu jaw ai wa gaw dai jaw da ai hpe, aram galaw na, sasana magam bungli daw jau ai ngu ai galaw ga. Nkau mi alu grai lu bang ai, grai lu karum ai, grai lu jaw ai, dai bang da ai wa hpe n lu jaw ai wa mung, dai alu hpe lang nna, Karai Kasang a nawku hpung kaw galaw ra ai ngu hpe anhte dum ai. Dai majaw, nang hpa galaw timung, hpa myit timung, Karai Kasang anhte hpe tsun ai hku, Karai Kasang a ga hte n shut n shai, mungga hta tsun da hte maren, galaw sa i nga jang, sumsing mungdan shang na gaw hkum tsang yawng shang sai. Sumsing mungdan n shang shi shaloi, dai de n du shi shaloi mungkan ga e, hkam kaja na, ngwi pyaw na, lu sut lu su na, ngam mu ngam mai na, kabu gara na, myit pyaw na, mungkan jaw ai myit pyaw lam gaw jahkring mi mat ai. Gumhpraw ra ai wa gaw, gumhpraw lu jang rai myit pyaw, gumhpraw n lu jang bai yawn sai, rai timung, anhte gaw Karai Kasang kaw na gaja wa ngwi pyaw simsa ai majing, marai hkum shagu mung lu la u ga, KBC nawku hpung mung lu la u ga, Japan kaw nga ai nawku hpung yawng, mungkan kaw nga ai anhte Jinghpaw mungkan nawku hpung yawng, mungkan ting a Karai Kasang a masha ni, nhpaw n-ya chyeju hkam la let, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu u ga, du na ra bat mi tup, myit pyaw, hkam kaja, kabu gara ai hte, shawoi n mu yu ai nang myit n myit mada chyeju nbyi bu lu nna, du na ra bat a kabu gara Karai Kasang a chyeju hpe bai shakawn lu u ga, ngu, nhpaw n-ya chyeju jaw ya lu ai Karai Kasang a mungga hpe, nap htaw tsun ai hku re, chyeju kaba sai.